Ici nĩ imwe cia ibanda iria kũratuĩka atĩ ciahota gũkorwo cikĩmomorwo ndagĩka o yothe kuma mũthenya wa ũmũthĩ mwena wa Gĩthũrai gĩa 45 nĩ rũhonge rwa Kenya National Highway Authority. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ahũri biacara marũrũngane hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na mahinga barabara ya Thika Road. Tarĩu niĩ nyendagia nyanya na harĩa ndĩ nĩho tũromorerwo na twaheo notice atĩ kũroka kuomorwo ũmũthĩ na tũhetwo notice ya thikũ mũgwanja icio ti thikũ njiganu. Na angĩkorwo twĩ bara nĩ twĩtĩkĩrĩte twĩ bara na angĩkorwo nĩ Ken heroka kuomora oke yambe ĩtũtigĩrie space itũ yambe yake mwena ũmwe mwena ũcio ũngĩ wamba warĩka rĩ next nĩ tũkũmenya kũrĩa megũtũbanga tondũ nĩ twarĩirwo thoko ya phase 2 na Ruto akiuga mũnene witũ wa Kenya akiuga nĩ egũka gũtwakĩra phase 2 agĩũka akiuga nĩ egũka kũigĩrĩra ihiga rĩa phase 2 ĩyo tũtirĩ twamĩona na nĩkĩo twĩ bara tatha icio na mũngĩrorera bara ĩno ihũrĩte hawkers ĩtigĩtie tu o harĩa ngari ĩragerera rĩu nĩ tũrarigwo nĩ mani tũgũkĩmomora tũgũcoka tũthiĩ kũ phase 2 ĩrĩa twarĩirwo tũtirĩ twamĩona koguo ithuĩ tũgũikara ona gwathario tũgũikara hau nĩ tũrĩikara enda tũheire hurubaro icio tũheire nocio tũrĩigaga harĩa na maburi hurubaro icio nocio tũrĩigaga harĩa na maburi gũtirĩ ũndũ tũracenjia gũtirĩ ũndũ tũrathiĩ wacha wakili aongee nĩ mwaigua kĩrĩro kĩa andũ aya na nĩ waigua kĩrĩro kĩa andũ aya mararuta biacara gũkũ loko ndĩrĩrakwo phase 2 ndĩrĩrakwo Ruto nĩatũhenie Ruto nĩatũhenie na nĩ tũrera thirikari tũtingĩtĩkĩra andũ aya maingatwo ũrĩa Ken arenda maingatwo tũtigwĩtĩkĩra na nĩ tũrera Kena tũtikwenda moke ũtukũ ũmũthĩ na nĩ tũgũthiĩ igoti onokorwo nĩ court order tũteithie andũ aya na tũrenda Kena yũke yarĩrie aruti a biacara haha mahote kũ-agree nĩguo mũbangane na andũ aya a biacara tondũ aya nĩ hawkers na ndio nĩ no maroiga ũkorwo na koguo tũkarĩria Kena na mwana ũngĩ bado ũrĩa cukuru thomithĩirio roha kila kĩndũ nĩ niĩ mũciari ũmwe rĩguo na ciageirio. Naomba kuzungumza namna hii. Mimi kwa majina ni Super Senator bunge la mwananchi Githurai. Na ninaomba kuzungumza kwa sababu tumekuwa hapa, tuko na soko hapa for a very long time. Tumekuwa tukilia kwamba hii soko, if they built a soko, they should have offered an alternative kwa sababu ya hao wanabiashara wako hapa. The way they are doing it, kwa mfano wakati walianza kufikiria kwamba wanafukuza hawa watu kwa barabara, they have not offered a selective option so that hawa watu wanaposonga wanasonga kwenda wapi. Tuko na soko hapa ambayo walijenga na they gave to their friends. Watu wale ambao wako na stalls hapa wako na stalls za watu wengine ambao sio wa hapa, na hiyo soko hawataki kuifungua. Sisi kama wenyeji wa Githurai, mimi nikizungumza kwa niaba ya bunge la mwananchi Githurai, nataka nizungumze na niseme ya kwamba hawa ambao ndio wako hapa wanahitaji kura zetu. Tunasema wimbo ni mmoja, one time. Tutawaonyesha kwa ballot. Asanteni sana. Sawa. Tuko na hakimu hapa. So ile kitu imenifanya nije hapa na kĩrĩa gĩtũmĩte njoke gũkũ ni kilio ya watu. Umesikia wakiongea, hawa ni wanabiashara wa hali ya chini. Kama sisi kama mawakili hatuwezi kuja hapa kuwatetea, kama sisi kama viongozi hatuwezi kuja kuwatetea, hao watu watafinyiliwa. Na tumekataa. Mimi kama nasimama kiti ya Human Rep, nasimama huku Kiambu, ninasema nikuje hapa nisimame na wananchi, kama ni kutumia sheria yangu niitumie ili hao watu wapate solution. Na vile wamesema ati hakuna notice ya siku 7 inaweza kuwa iko fair. Na secondly, vile tunasema Kena ikuje hapa ikae chini na hao wanabiashara wapatiwe soko ingine, na kama soko hiyo haijajengwa wakae hapa mpaka soko ipatikane, na kama wakue hivyo ndio tumesema. Hawa wanabiashara hawatoki hapa mpaka mipango ile serikali iko nayo ya kujenga soko ingine iwapatie, na wakae na management ya hii soko ili isisemekane ati soko ingine ikijengwa ni watu wengine wa nje wanapatiwa wakuje hapa. Hatutakubali. Ni watu wakazi wa Githurai wa benefit. Na tunataka kuambia hii serikali ya Ruto,
Hii ndio inafanya tuseme one term. Na hatutanyamaza kusema one term kama tutakuwa tunafinyiliwa mpaka nyumbani. Kama hii soko ndio inasifanya tuseme. Na tuko na mheshimiwa hapa, niko na mheshimiwa hapa anasimama Roiro. Kuna mheshimiwa pia anasimama hapa Roiro. Sisi ni wa chama ya DCP na tunataka kuashua wananchi wa Githurai ya kwamba sisi kama viongozi wa DCP tutasimama na mwananchi. Sisi tunasikiza ground na tutawapigania. Tumekuja hapa kama viongozi kusema tunasimama na watu wa Githurai. Na tuko na mheshimiwa mwingine hapa, rafiki yangu wa DCP, mheshimiwa wa Roiro, na yeye kwanza ndiye ameniita hapa. Huyu hata ako ground. Kwa hivyo mheshimiwa, asante sana. Mheshimiwa karibu. Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Sami Onyango. Na tuseme ukweli, maneno haya ambayo yanafanyika hapa Githurai ni maneno ya kustaabisha, maneno ya maajabu. Kwa sababu Kenha tunaona kwa mabarua wanasema wamepeana notisi ya siku 7 ya kuhamisha watu zaidi ya 2,000 ambayo wako kwa eneo hili. Kama ni 2,000 wa kwanza